Aho kw'ishure shingiro ry'Isampeke ku mutumba wa Sampeke, umunyamabanga mukuru w'umugambo CNDD-FDD Reverend Kuriyo asanzwe avuka kuri uwo mutumba ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, bakaba bitabiriye ico gikorwa co gutora abashingamateka n'abajenama b'amakomine. Reverend Kuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, akaba yamenyesheje ko ashimishwa n'ukuntu ico gikorwa cariko kiragenda umutekano ntangere, aho yamenyesheje ko biteze kwakira neza ibizova muri ayo matora. Uyu munsi ni umunsi mwiza, turashima ko abenegihugu bose bavyutse kare. Heshi aho tugiye turaca turabona ko abarenga 40% bamaze gutora. Urumva rero nuko bavyishimiye, hanyuma kuvuga ko ibiva mu matora tuvyakira, nico gituma haba amatora. Amatora habaho kugira ngo bamwe baba ba mbere abandi baba ba nyuma. Urumva rero turamenye no gukina, urabona ko umunsi ko nambaye impuzu za sport, iyo umuntu atsinze baca bamuramutsa gusa ati felicitation, hanyuma uwutsinzwe nawe akamuha pole. Akaba yasavye abenegihugu kuguma ku kivi babandanye bakora ibikorwa vy'iterambere.